Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine tteqav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Febima rahmeten minallahi linte lehum, ve lev kunte fazzan galizal kalbi lenfazzu min havlik. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullahu sallallahu aleyhi ve sellem, El mu'minu mu'lefun ve la hayra min fi men la ye'lefu ve la yu'lef. Muhterem müslümanlar! İslâm dininde iman, ibadet ve güzel ahlâq bir bütündür. Dinimiz biz, müminlerge, samimiyetnen ibadetke devam etmekniñ yanında güzel ahlâq saibi ve insannen uyuşqan kimse olmağa nasihat ete. Onıñ içün bugünki hutbemizniñ mevzusı, müslümanlarnıñ yumşaq tabiatlı olmasıdır. Bunıñ balaban sebebi, Bizim sevgili Peyğamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. Onıñ haqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni ancaq dünyalarğa, alemlerge rahmet dep yolladıq, dep buyura. Ve Hazreti Peyğamberimiz büs-bütün bu rahmet misalidir. Çünki biz, insanlar, eñ başta bir-birimizni sevmek kerekmiz. Allahnı sevgen adam Yaqınlarını sever. Çünki epimiz Allah tarafından yaratıldıq. Allahnı sevgen, Onıñ eserleri de sevmesi kerek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle edi. Er vaqıt aytamız, biz topraqtan yaratıldıq. Topraq kibi olmaq kerekmiz. Toprağın üstünden yahşısı da, yamanı da keçer. Topraqqa tükürülür, taş atılır, amma topraqtan bir tek meyvalar, güller, çiçekler çıqar. Müslüman da öyle olması kerek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle edi. Bütün peyğamberler kibi oğa da bir talay taşlar, böten laflar, yamanlıqlar yapıldı. Onları bilesiñiz. Amma o er vaqıt sabırnen qarşılıq berdi. Taifke barğan edi, epimiz bilemiz bu meseleni. Barğanı vaqıt andaki insanlarnı yahşılıqqa Dinge, qurtulışqa çağırmağa istedi. Amma ne yaptılar insanlar? Añlamadılar, taşladılar, taş attılar ki, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ mubarek bedeni qanlar içinde qaldı. Allahu Teala onıñ yanında, yanına Cebrailni ve dağlar meleklerini yolladı. Dağlarnıñ melekleri dedi ki Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge, Ya Rasulullah, izin ber men eki dağnı alayım, yandırayım onlarnıñ üstüne, episini yoq eteyim, dedi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoq dedi. Qollarını köterdi ve olar özüne taş atqanlar içün dua etti. Aynı şekilde Peyğamberimizniñ yanında olğan sahabelerni hatırlañız. Qaç kere, çoğusı, amma eñ ziyade Hazreti Ömer, onıñ tabiatı böyle qızğın edi, qaç kere Peyğamberimizge laf aytılğanı vaqıt, bir keresinde böyle yaqasından tutulıp qaltırğanı vaqıt Hazreti Ömer aytqan edi, Ya Rasulâllah, maña izin ber, men onıñ işini bitireyim, dep. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem izin bermey edi ve kerçekten de er kesni sabırğa çağıra edi. Çünki Quran-ı Kerimde de, işte, Ali İmran suresiniñ 159-ncı ayette böyle Allahu Teala Hazreti Peyğamberimizni maqtay, O vaqıtta Allahtan bir rahmet ile olarğa mulâyim davrandıñ. Eger sen qaba, qattı yürekli olsa ediñ, iç şübesiz etrafından darqap keter ediler, dep buyurdı. Ve Hazreti Peyğamberimiz mına şu yumşuqlağın eñ balaban misali. E, musulman yumşaq olması kerek. Bu kerçek. Lâkin, muhterem cemaat, bizim sabırımıznı qorqaqlıq, bizim yahşı niyetimizni zayıflıq dep kimse bellemesin. Kerek olsa, adalet içün, haq içün qolumıznen, tilimiznen, yüregimiznen de qarşı turmağa bilirmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fitnecilerge qarşı cenkke çıqqan edi. Çıqqan vaqıt Anda ğalebe qazandı ve qayta ediler, boldurdılar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir teregin astında yattı ve yuqladı. Duşmanlardan bir kişi alıp da terekten onıñ qılıcını, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ qılıcını alıp köterdi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ başı üstünde ve dedi ki, Ey Muhammed, dedi, şimdi seni menim qolumdan kim qurtaracaq, dep soradı. Hazreti Peyğamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem, Allah! dep qıçırdı. Allah! dep qıçırdı, Allah! dep qıçırdı, anav adam öz qılıcını yerge tüşürdi. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer qılıçnı aldı qoluna ve dedi ki, Ey adam, şimdi seni menim qolumdan kim qurtaracaq? dep ayttı. Ey, ne güzel Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizge ayta, Ve ibadurrahmanillezine yemşune alel ardı havne ve iza hatabehumul cahilune qalü selama. Müminler, Allah'ın qulları öyle insanlar ki, onlar yeryüzünde ğururlanmayıp, sessiz yürerler. Ve onlarğa söz atılğanı vaqıt, onlar sizge selâm olsun dep, o şekilde cevap berirler. Çünki er şey Allah'a. Ni'mel Mevlâ ve ni'men Nasır olğan, eñ güzel Mevlâ ve eñ güzel Yardımcı olğan Allahu Taalâdır. Amma bunı taqıt da hiç bir vaqıt unutmayıq. Kim böten laf taşısa, başqalarınıñ ayıplarını çıqarmağa tırışsa, Quranğa köre, oğa hem bu dünyada, hem öbür dünyada kerçekten yaman cezalar bardır. Allahu Taalâ epimizi öyle hallerden muafaza eylesin, inşallah. Bunıñ da yanında güzel Mevlâmız bizni bütün fitnecilerden, Kerçekten, öyle insanlardan, yamanlıqlardan, qazalardan, hastalıqlardan qorçalasın. Er vaqıt atırlatam, bu sefer de atırlatacaqmız, hastalıq er yerde aylana, onıñ içün er yerde, amma hususan camige kelgeniz vaqıt, er kes maskesinen kelsin, namazlar içinde mesafeni tutuñız ve bunıñ yanında da qucaqlaşmañız. Bunıñ yanında qaza degenden soñ, er vaqıt biz aytamız, yollarda pek muqayt oluñız. Çoq kişiler qazada canlarını berdiler, onları da namazdan soñ duada añacaqmız, inşallah. Allahu Teala bütün murad ve niyetlerimizni bersin, cumamıznı qabul ve maqbul eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dine indallahil İslâm. Barakallahu lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat vel ahyai minhum vel amvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Vesselamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdel kamiline vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ta'zimen li nebihi ve tekrimen li safiyih. Fekale azze ve celle min kaili muhbira ve amira, İnnallaha ve melaiketehu yusallune alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim Allahümme barik ala Muhammed Allahümme varda anil ba'dil Allahümme iğfir lil muslimin vel muslimat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oqanma ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü yamanlıqlardan, çirkin işlerden, fuhşiyattan bizlerni alıp qoya, bunları bizlerge yasaqlay. Tüşünip taşınayıq dep, ders alayıq dep bizlerge ögüt-nasihat bere.